Je n'étais vraiment pas superstitieuse avant d'aller à l'université, mais j'ai développé quelques superstitions au fil des années. J'ai toujours 3 thés dans mes poches. Puis si je commence un tournoi avec mon marqueur puis je joue vraiment bien, ben je ne change pas. Oui, je suis un peu superstitieux. J'aime beaucoup. À chaque fois que je pars premier, mettons sur un tee-off, là, je sais vraiment que je vais faire une bonne shot. Quand je pars dernier, je suis comme, oh merde, je suis parti dernier. Fait que d'habitude, c'est une mauvaise raquette. Superstitieux, pas beaucoup, un petit peu. Je dirais que il y a des rondes que j'ai bien joué, que j'étais habillé d'une certaine façon. Je vais me rhabiller de cette façon. C'est pas vraiment la seule superstition. C'est rien de superstition, c'est juste que j'arrive toujours à la même heure au terrain. J'aime pas ça arriver trop à l'avance. Puis, je m'alimente bien. Oui, je suis parti avec ma ceinture. Il faut tout le temps que je porte la même ceinture à chaque tour. J'ai pas de superstition vraiment précise, mais si pendant une ronde de golf, il y a quelque chose que je fais, si ça a bien été, je vais tenter de continuer de le faire jusqu'à temps que ça arrête de fonctionner. La seule chose, c'est pendant les tournois, j'aime pas ça être trop en couleur. Flasher, tout, j'aime pas ça. Faut que tout la même routine ou avant de me coucher, j'ai tout le temps la même chose pour m'assurer que ça va bien aller le lendemain. Mettons au golf, mettons un swing, je fais un demi-swing, après je fais mon swing. Mais d'ailleurs, je prends mon alignement, puis après je fais mon vrai swing. Ouais, je suis vraiment superstitieux. De quelle façon? Mais disons que je joue un tournoi, première ronde, que je mets première fois ce chandail-là, puis je joue mal, je ne vais plus jamais le reporter en tournoi, une première ronde. Sinon, j'ai comme mes routines d'avant-match, même en patin, j'ai mes routines d'avant-course. C'est ceux-là que je vois, si ça marche bien. Sinon, je les fais plus. On finit par coûter cher de chandail. Oui.